Puta i te mātanga tūpāpaku o te motu ngā tatauranga hou o te wā mō te mate whakamomori, arā, mā te pae tukutuku a te Manatū Hauora. I te tau pūtea tae noa mai ki te 30 o Hune 2022, 538 tāngata e whakapaetia ana i mate i ō rātou anō ringaringa. Koinei te tau tuatoru karapipiti kua puta he tatauranga ā-tau mō te mate whakamomori. Waimarie ana tātou, kua hoki mai anō a Mike Naida ki te whakaputa kōrero ki ēnei tatauranga nei. Nō reira, Mike, taku tuakana, tēnā koe e hoa e mihi atu ana ki a koe. Hoki mai ki te karere. Tēnā koe e te Parata, tēnā tātou katoa. E ai ki ēnei tatauranga nei, kua heke te tokomaha e mate ana i ō rātou anō ringaringa. Ki ō whakaaro, nā te ahi i pērā ai? Āe, ko tāku nei whakaaro kei runga i ōku nei whakaaro, ā, koinā te paraikete mō te tokomaha o te motu nei. Ko taku nei kōrero me waruwaru kei raro, kei raro i te kiri nei, he maha ngā tatauranga kei raro rā mō tātou te iwi Māori, ahakoa kāre mātou anahe, ā, ko ngā Pasifika, ko ngā Asian hoki, i tino teitei o wērā whika. Ā, taku nei kōrero me whakawhitiwhiti atu ki ngā hōtaka. He maha ngā hōtaka e whakaputa atu ki ngā kura, ā, tae atu ki ngā tari hauora, ā, wērā āhuatanga katoa. Engari taku nei kōrero, ā, me, me, me oho ake tonu tātou. Ahakoa te hekenga, e ai ki ngā tatauranga nei, he nui tonu te 538 tāngata, nē rā, koirā te, te kōrero a ēnei tatauranga nei, 538 tāngata tonu i mate i ō rātou ringaringa i te tau kua mahue ake nei. Mā wai tēnei raru nui e whakatika, Mike, mā te kāwanatanga, mā te hapori rānei? Mā te katoa, te katoa. I kite au wērā whika, I kite au wera whika ahakoa ki te, i titiro ai wera hekenga o ngā whika katoa o te motu nei, ā, taku, kei roto i taku nei ngākau, e karere te tino pakiwaitara mō tātou, ā, ahakoa he Māori, ahakoa he Pākehā, ā, me, me titiro tātou, me whiriwhiri wera whika mō tātou. Ā, nō reira, Āe, tā te kāwanatanga, tā te hāpori, tā te karaua, tā te kuia, hei, hei awhi tēnei kaupapa. Engari taku nei whakaaro, kei a rātou e mahi ana te mahi mō tēnei kaupapa. Mm. I, i kī rā koe e hoa, tokomaha rawa tonu ngā Māori e hinga ana i tēnei momo mate weriweri nei, inā koa rā ngā tāne Māori. Nō reira, he aha ngā kaupapa hou kua oti nei te waihanga e hāngai pū ana ki ngā tāne Māori, otirā, ki te Māori tonu? Oh, korekau. Korekau ngā, ngā hōtaka mō tātou, mō ngāi tātou, mō ngā, ngāi taonga a, a, a tāne mā. Nā te mea, ko ngā hōtaka, he hōtaka mō, mō te katoa o, o Aotearoa. Kāre tēnei te hōtaka mō, mō Ngāi Tāne anahe. Kāre he kōrero e pā ana ki te ira tāne kei, kei roto i te wānanga. Me pēhea te āhuatanga kei roto i a tātou. Nā te mea kāre mātou e haere ki te tākuta, kāre mātou e haere ki te counsellor, wērā āhuatanga katoa. Nā te mea he kōrero tātou ki tāne ki te tāne. Ā, koirā tā mātou rongoā, ā, he kōrero ki, ki a Taonga. Mm, mm. Ko te tau pakeke e kaha ana ki te kimi putanga i tēnei ao. Ko te whakatupuranga kei waenganui i te 20 ki te 24 tau anō. He aha te take koirā te whakatupuranga e noho whakaraerae nui ana ki te ringa kino o te whakamomori? Yeah. Koinei, koinei te, te take nui mō tātou, ā, te, te hunga rangatahi, te hunga pākeke rānei, ā, nā te mea, ā, e, e mahi ana te mahi tātou, ā, i a tātou, ia tau, ia tau, ia tau, ki wēnei momo, ā, momo, ā, ā tēnei rōpū. Ā, ko taku nei kōrero, me pātai atu tātou ki a rātou, me pēhea te rongoa ki a koutou, Me pēhea te rongoā hei whakatū o tā o koutou kaupapa. Nō reira, ā, he, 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 He ao rerekē mō, mō te ao pakeke, nō, nā te mea, ā, ka tae atu rātou, ā, ki te ipurangi, koirā tā rātou ao, āe, me whakawhitiwhiti ngā kōrero ki, ki wērā ao, me, me kōrero ki tēnā. Rawe e te Parata, e mihi atu ana ki a koe i te pai o ēnei kōrero i tēnei ahiahi nei, me te aha, me pēnei pea taku mihi atu ki a koe, kia kaha, kia whirikoka, kia maia tonu koe i roto i ō mahi rangatira katoa e te tuakana Mike, mihi atu ana ki a koe, tēnā koe e hoa, kia ora rā.